Chikwanje pomuganizira mlandu woyambitsa chisokonezo. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ulimi yadandaula ndi mchitidwe ochita zinthu zobisa pa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP. Mu nkhani zina, anthu ochita malonda poyitanitsa katundu kuchokera m'mayiko akunja anachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Pano apolisi amanga gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kummawa a Daudi Chikwanje pomuganizira mlandu woyambitsa chisokonezo. Mneneri wa polisi mdziko muno apita kalaya wati apolisi amanga Chikwanje kutsatira zimene adanena pa msonkhano wina pomwe adajambulidwa akulimbikitsa anthu kuti azitentha munthu amene wavala zovala za makaka a chipani cha Malawi Congress Party MCP. Tikhala tikumva posachedwa pompano kuchokera kwa kalaya. Pakadali pano chipani cha Democratic Progressive DPP chati ndichodabwa ndi pempho la chipani cha Malawi Congress MCP kuti chichotse wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa DPP a Daudi Chikwanje pa udindo wawo. Achikwanje kumapeto a sabata yatha adauza anthu otsatira DPP kunsanama m'boma la Machinga kuti anthu amene akumavala makaka a MCP mdelali ndiwoyenera kuwatentha. Koma poyankhapo pa pempho la MCP kuti achotse Achikwanje, mneneri wa DPP a Chadrick Namalomba anati ndiwodabwa ndi pempholi. Taonga Sabola akufotokoza. Polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lolemba kummawa, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda ati zimene adayankhula wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Daudi Chikwanje ndizochititsa mantha ndi kupozitha woyambitsa chisokonezo m'dziko. Iwo apempha chipani cha DPP kuti chichotse pa udindo a Chikwanje ngati wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi komanso gavanala wa chipanichi mchigawo cha kummawa. Tikufuna timve kuti mwachotsa Chikwanje pa usekretary general, mwachotsa Chikwanje pa regional governor. Koma pothirirapo ndemanga pa nkhani chipani cha DPP kudzera mwa mneneri wake a Chadrick Namalomba ati chipani chawo chamva zimene ayankhula a Chikwanje komanso zimene chanena chipani cha Malawi Congress. Koma iwo anati ndi okhumudwa kuti chipani cha Malawi Congress chikufuna chichotse chisotso chomwe chili m'maso mwa DPP asadayambe kuchotsa chisotso chomwe chili m'maso mwawo. Tikuona ngati kuti no awa Malawi Congress patewa alibenso mwinaso unzimu woti angathe kumatchula mawu amenewo kumatiuza mawu amenewo ifeyo. Chifukwa chake tunena chonchi chipani cha Malawi Congress Party president wawo amene ali Chakwera tikupita mu 2020 adayima pa chulu ndikunena kuti kwauza Malawi ngati sindiwina zisankho zimene zikubwerazi ineyo ndikhetsa mwazi m'Malawi muno. Timuona ngati asadatiuze ife uthenga umenewo titachotsa Chikwanje adakapanga zoti awachotsa Chakwerawo chifukwa amene adanena maona kuti ndikhetsa mwazi ndi Chakwerawo. Pa nkhani yokhudza zipolowe zomwe zidachitika kumayambiriro wa chaka chino zomwe ena otsatira chipani cha DPP adamenyedwa pa Mbowe mu mzinda wa Lilongwe, a Chimwendo Banda ati izi a DPP adachita kuchita mwaokha. Malingana ndi a Chimwendo Banda, iwo adauzidwa ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP kuti mkanganowu udali wapakati pa chipani cha DPP ndipo iwo zisawakhudze. Ndifuna ndi apemphe a polisi ngati muli ni mayina amene mmakayikira akumbowe katengeni kagwireni. Kupitiriza nkhanizi, yemwe adakhazikitsa sukulu yoyamba ya mankhwala amene amapereka kwa anthu amene akupangidwa operation ku chipatala mdziko muno, Professor Paul Fenton wati ndi okhutira ndi mmene ntchito za umoyo zapitira patsogolo mdziko muno. Iwo anena izi ku Blantyre pamwambo umene anthu amene amagwira ntchitoyi mdziko muno anawakonzera. Richard Chirombo wadzandiza mbiri mlipotiri. A Fenton anati zinthu zambiri zasintha ntchito za umoyo mdziko muno. Iwo anati pa nthawi imene adayamba kugwira ntchito mdziko muno mchaka cha 1986 kunalibe akatswiri odziwa za mankhwala amene amapereka kwa anthu amene akufuna kuwapanga operation ku theater. Iwo akuti pa chifukwa chimenechi munthu aliyense wa zachipatala ankagwira ntchitoyo zimene zinkapangitsa kuti miyoyo ya odwala ikhale pa chiopsezo. M'mawu awo, mmodzi wa anthu amene adakonza mwambowo, a Rosie Kapenda, anati profesayo anagwira ntchito yotamandika mdziko muno. Ntchito yathu wani ndikupanga kuthesa ululu, kachiwiri safety, kuti munthuyo
asamve kuwawa komanso akamatuka mu operation mwakhale wa moyo. Ndiyeno Professor Fenton ndamene anabwera ku Malawi kuzatsegula kuzamba skulu ya anesthesia nthawi imene kunalibe anthu angati ifeyo amapereka mankhwala muchipatala ndi madokotala ochokera kunja komweko akapereka mankhwala amuze khaya nesi azimuyang'anira munthu uja kumapitirira choncho. Ndi Fenton anabwera kuzapangisa no skulu yeniyeni yokuti anthu azidziwa chochita azimpanga manage bwinobwino wodwalayo kuchokera kumapito mpaka kuyambira mpaka kumapito komanso kuona kuti anthu apasamapangike ngozi zakuti mu operation munthu azituka wamoyo amene anapita wamoyo ngakhale akudwala azipita wamoyo. Ndi tinachona kuti ndi chinthu chofunikira timuthokoze. Malingana ndi kafukufuku amene bungwe la World Health Organization linachita akuti mdziko muno mukufunika anthu 800 odziwa za mankhwala othira anthu ku theater, koma pakadali pano chiwerengero cha anthuwa ndi chochepa. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ulimi yadandaula ndi mchitidwe ochita zinthu zobisa pa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP. Wapampando wa komiti iyi Samia Suleiman wati nzodandaulitsa kuti pofika pano boma silidafotokoze tsatanetsatane wa zimene lachita pa ndondomekoyi pamene kwangotsala miyezi yochepa kuti nyengo ya mvula iyambe. Pemphero Malimba akufotokoza. Suleiman atakuganizira kuti zinthu zina zachinyengo zikuchitika pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Iwo afotokoza kuti ndi vuto lalikulu limene likuonetsa kuti dziko lino silikuchita bwino pa ndondomekoyi. Iwo achenjeza kuti dziko lino likhoza kumana ndi mavuto omwe ndondomeko idakumana nawo chaka chatha ngati boma silichilimika pa ntchitoyi. Apa palibe chimene angatilozere chimene chachitika. Ndiye tikuwapempha anthu nawo kuti atiuse statement yolongosolera Malawi kuti ndalama munatipasa ku parliament ija yokuti tigulire fertilizer wa AIP yaenda makuti tiziwe ndondomeko yake ngati agula fertilizer tikaone fertilizer. Izi zongotipusisa Malawi tatopa. Nduna za ulimi Asamkawale anati pakadali pano ndondomeko zonse zokhudza ndondomekoyi zidamalizidwa ndipo Amalawi auzidwa mwatsatanetsatane posachedwa apa. Anthu osachepera 1.1 million akuyembekezereka kugula zipangizo zotsika mtengo pansi pa ndondomeko ya AIP kuchoka pa chiwerengero cha 1.5 million chaka chatha. Sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS yati ikuyesetsa kupeza njira zothandiza kuti ophunzira asamasire sukulu pa njira kamba kosowa fees ndi zina. Wanena izi ndi wachiwiri wa chancellor wa sukuluyi Professor Ismail Kosam pamene anthu amene adaphunzira pa sukulu yawo kachenjedeyi amafuna kudziwa mmene zinthu zikuyendera pa sukuluyi. Richard Chirombo akufotokoza. Akosamu ati akuyesetsa kuti ophunzira ochepekedwa nthumba adzimaliza maphunziro awo. Dziko lathu lino ndi achinyamata ambiri amene ali pa kalikiliki ndi kufuna kuthekera kupeza maphunziro awo kadaulo ku university. Koma ngati mabanja ndi mmene tikuchokeramo timapeza kuti ndithu kuthekera kumeneko kuti mabanja athu akhoza kumapeza zofunika zokwanira zoti ana athu aziphunzira, ana athu adye, ana athu alowe mklasi pamene akuchita maphunziro awo zimakhala zovutirapo. Ndiye tili osangalala kuti thumba limene tikukhazikitsa ndi anthu amene anali ana skulu pa MUBAS kale timayitchula kuti polytechnic akubwera ndi kumaona kufunikira kwakuti thumba limeneli lithandizire achinyamata amene alibe kuthekera kuti angapeze ndalama zokwanira zothandizira maphunziro awo. Mawu ake mtsogoleri wa ophunzira akalewa Awaizi Phiri amene ndi mkulu wa Spark Systems Limited anati anakonza zochitikazo kuti adziwe zimene skulu yawo yakale ikuchita. Zimakhala bwino kuti tibwere tizapasa feedback yathu mmene tikuona ku industry. Anthu ambiri amene tinali panopa ndi mabwana makampani mwina ndi makampani awo. Nde mbaliso ya university eso akamapanga maprogramu awo pamafikaso pena poti amatifuna. Amazakhala ndi ana maprogramu ena manena kuti akhale ndi attachment, akhale ndi experience kuti anagwira kuntchito kwina wake asanampase degree yake. So zimafunika kuti zikhala ngati ife tapase feedback yathu iwonso atipase feedback yawo. Ndipo mawu awo Clarence Gama amene ndi mkulu wa Nico Technologies anati ophunzira
ali ndi kuthekera kopanga zinthu zamakono zimene zingathandize pa chitukuko cha dziko la Malawi. Anzathu kunjako amapeza njira zokuti amapanga kafukufuku ndi kupanga ukadaulo kuti maiko ndi zina zonse ziziyenda bwino. Sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences inkatchedwa kuti the Polytechnic. Pakadali pano sukulu za ukachenjede za boma mdziko muno zakhazikitsa sabata yapadera yotchedwa Norwegian Program. Cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za kafukufuku ndi luso mu sukuluzi komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Keri Napolo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Musabatayi nthumwi zochokera mu sukuluzi zizionesa zimene zakhala zikuchita pakafukufuku, ntchito zawo zimene akhala akugwira, komanso kugawana zomwe apeza ndi zomwe zikuyenda bwino mu gawo lachiwiri la project ya NOHED. Ndondomeko imeneyi imene boma la Norway ikuthandiza ikufuna kulimbikitsa mgwirizano mu maphunziro apamwamba ndi kafukufuku pa chitukuko cha dziko la Malawi. Potsekulira mwambowu ku Kamuzu University of Health Science ku HES ku Blantyre, kazembe wa dziko la Norway a Ingrid Marie Mixon adatsindika kufunika kwa kafukufuku wa project iyo. Norway believes that for a society to develop, ngati Norway timakhulupirira kuti dziko litukuke limafunika maphunziro ukachenjede mmene limafunikiranso maphunziro a sukulu za primary komanso za sekondari. Ndipo taonanso kuchokera ku dziko lathu kuti dziko likakhala ndi anthu ophunzira bwino zimathandiza kupititsa masomphenya a dziko patsogolo. Tikuona kuti kugwira limodzi ntchito ndi sukulu za ukachenjede zitha kubweretsa zotsatira zabwino. from Norway, there can be fruitful collaborations. Levis Enea, amene ndi mkulu woona za maphunziro ku nduna wa maphunziro, adagwirizana ndi mawu a Milkson. Kafukufuku amene ndofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti pamene ma universities abwera pamodzi akutionetsa zimene akhala akupanga mu kafukufuku zimene zikuyankha masomphenya a dziko a Malawi 2063 amene akufuna kuti tikhale ndi anthu ophunzira bwino kuti akakwaniritse masomphenya aja akwaniritsidwa pamene anthu aphunzira bwino, pamene anthu apanga kafukufuku, pamene anthu ali ndi ukadaulo wapadera. Ukadaulowo ukubwera kupyolera mu kaphunzitsidwe komanso kafukufuku amene akuchitika ma universities. Sukulu za ukachenjede zokwana zisanu ndi imodzi zimene zikuchita nawo ndi za Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Ruwana, Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, Malawi University of Science and Technology MUST, Mzuzu University, University of Malawi, UNIMA, and Kamuzu University of Health Science. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Siko mota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimene. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili mmapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolembera ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi.
gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantley, buy original, avoid counterfeit. Bantley, right miles with a smile. Rani kupitiriza nkhani zathu madzulo ano, anthu ochita malonda poyitanitsa katundu kuchokera m'mayiko akunja anachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe lolemba posakondwa ndi ganizo la bungwe lotolera msonkho la MRA lokhazikitsa mastampu omwe azikidwa pa katundu ochokera kunja. Stampu ya misonkho ndi chida chotsatira choonetsetsa kuti katundu ochokera kunja wadutsa njira yabwinobwino ndipo anthu alipira msonkho. Brenda Kayo ali ndi zambiri mlipotiri. Zionetserozi zinadza pomwe bungwe la MRA ndi atsogoleri oyimirira anthu amalonda adasayinirana chikalata cha mgwirizano mwezi watha, pomwe mbali zonse zidatsimikiza kuti onse ochita malonda ang'onoang'ono azivomerezedwa kukhoma msonkho opanda mastampu mpaka madandaulo awo atayankhidwa ndi bungwe la MRA. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe tinayankhula nawo kuchokera ku bungwe la MRA anatsimikiza kuti bungwe la MRA likukonza zonse zomwe anthu ochita malonda adapempha, ndipo anati zonse zikakonzedwa ndipo omwe anthu ayambe kulowetsa malonda awo ndi mastampu. Koma anthu ochita malonda awo akudandaulabe kunena kuti mtengo ogulira ndi kugwiritsa ntchito mastampu udzawonjezera kwambiri ndalama zawo zomwe zidzapangitse kuti anthu ogula katundu wawo azigula mu mtengo okwererapo. Ndipo mkulu wa anthu ochita malonda awo Richard Kambanje Banda anapempha bungwe la MRA kuti iyike njira za digital zomwe azionetsetsera kuti katundu akulowa movomerezeka kusiyana ndi kubweretsa mastampu. Pamene timachoka kuoda kuti zapange supply katundu adzapeza kunena kuti mabaya athu akukana kuti oda katundu ifanira kuti MRA anabwera kuti akangopeza katundu amene ali ndi mastika opanda mastika alanda. Ifake tapanga zionetsero kuti popeza sana atiyankhe angopanga chinthu ifenso tipite tikambe popeza sana aphwanya mu zimene tinagwirizana. Koma atalandira kalatayi, mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la MRA Akhumbo Gondwe anati pempho likaperekedwa ku ofesi ya Commissioner General ali ndi udindo oyankhapo pa nkhani. Mapeto omwayika chimene mufuna kuti MRA ipange aziso kuti MRA yankhe monga pene tanenera ngati afika tikumiza kulikulu wathu MRA. Zionetserozi zidayambira ku Lilongwe Community Ground kudutsa ku maofesi a Mbwana Mkubwa wa Lilongwe mpaka ukafika ku maofesi a MRA. Mtsogoleri wa Third Arm Health Workers National Initiative Balawala Vingula wati ayamba makamaka ogwira ntchitowa ayamba kunyanyala ntchito kuyambira lachiwiri sabata ino poonetsa kusakondwa ndi kuliphera kwa unduna za umoyo kulipira ndalama zawo za allowance. Iwo atakufunanso ndalama zomwe anawakwezera malipiro. Avingula akulongosola zambiri kwa mtolankhani wathu Thomas Kachere. Tinawapasa masiku 6 kuchokera pa 29 Julai paja kuti tikambirane pa ndalama yathu imene ndi 45 billion pitilira imene Ombudsman inagamula kuti atibwezeresere 52% salary increase yathu komanso atiyike pa top up allowance imene panopa ipa 50,000 kwacha. Ndiye mukhoza kuona bwalo atagamula nduna wa zaumoyo umazitenga kuti pamwamba pa malamulo nanyozera chigamulo cha khoti, chigamulo cha Ombudsman kumene kuli kuphwanya malamulo kwenikweni. So kukambirana amathawa osafuna kuti asayinirane mapepala ndipo taona kuti atitayisa nthawi komano tuonesa action. Ndiye kufika pa kuyambira pa 1 Oktoba dziko lonse la Malawi zipatala zonse za boma ogwira ntchito za umoyo okhuzidwa awa ndi ma ward clerks, ma hospital attendants komanso ma road assistants asiya pasi zida zawo zogwirira ntchito. Cholinga chonena kuti boma likakamizike, unduna wa zaumoyo ukakamizike kuti utipase ndalama zathu komanso utiyike pa ndondomeko imene tikuyenera tipindule. Pakadali pano wofalitsa nkhani ku unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wati undunawo unayamba kale kuyilongosola nkhani ndipo wapempha okhudzidwa kuti ayimitsikaye kunyanyala ntchitoko. Akuluakulu adandaula ndi kuchuluka kwa chiwerengero cha amayi komanso asungwana amene akumakumana ndi zokhoma kamba kufuna kuchotsa pakati. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani pambali pa tsiku lokumbukira nkhani zochotsa pakati pa dziko lonse lapansi,
akuluakulu ku bungwe la Center for Solutions Journalism anati mwachitsanzo mboma la Lilongwe amayi komanso asungwana okwana 1041 anapita ku chipatala kukafuna thandizo atakumana ndi zipsinjo kamba kochotsa pathupi mu njira zosayenera pakati pa miyezi ya January ndi June chaka chino. Mmodzi wa akuluakulu a bodi ya bungweli Mbusa Martin Kalimbe wati ndikofunikira kuti dziko lino likhazikitse lamulo lovomereza kuti amayi komanso asungwana azichotsa pathupi akakhala ndi vuto. Akalimbe akufotokoza. Silamu pana Kristo ndipo muzipembedzo imwecho ngati Kristo kuliso mipingo sinasiyana ndipo mipingo siso imakaso ni maganizo awo pa nkhani imeneyi. Ndiye nkhani imakhala kuti kodi poti mipingo ndi ziphuso zawo titenge chiphuso chiti ndiyo makhala imeneyo. Koma bwino wake kuonera kuti chipembedzo chimapikanso mwayi kuti anthu azikambirana nkhani zimene zokhudza miyoyo yawo. Tiona anzathu achisilamu amavomereza ndithu kuti ayi masiku awawa mimba ingitha kuchotsedwa koma ikadutsa masiku awa 120 days mimba sikachotsedwe. Anzathu akatolika amanena kuti ayi anytime musachotse mimba yayi pa moyo wa munthu uli m'manja mwa Mulungu ndipo palibe munthu amene ndi mphamvu yochotsa mimba. So ziphuzo zimene zozo ndi zimene zimapangitsa kuti pasakhale kugwirizana bwinobwino pakati pa mipingo. Koma nkhani ndionera kuti pamene ifeyo tikubweretsa ziphuzo zathu za zipembedzo zathu ka mipingo yathu koma pali munthu amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi ndi mzimayi kapena tsikana. Ndipo poyikirapo ndemanga wapampando wa komiti yoona za malamulo ku mgwirizano wa mabungwe wa Coalition for the Prevention of Unsafe Abortion Mateyu Sisya anati kuchedwa kukhazikitsa lamuloli kukupitirira kuyika miyoyo ya amayi ambiri pa chiswe. Uthenga wathu waukulu ndionena kuti kumalawi kunoko tili ndi lamulo limene limavomereza kuti mzimayi mimba akhoza kuchotsa. Koma lamulo limenelo lili ndi chifukwa chimodzi chokha. Chifukwa chake njonena kuti ngati umoyo wa mzimayi uli pa chiopsezo komano silimatambasula kuti kodi tikanena kuti umoyo wa mzimayi uli pa chiopsezo ndi chani. Ndi chifukwa chimenechi anthu ambiri azimayi ndi atsikana amapita kukachotsa mimba mu njira zosayenera chifukwa amaopa amati lamulo sili kutilola. Komano aunduna wa za umoyo anapempha Malawi Law Commission kuti aunikenso lamulo limeneli. Pamapeto pake Malawi Law Commission anabweretsa bill imene timati termination of pregnancy bill. Komano zimene zinachitika mu 2016 mpaka panopo lamulo lisanarane silinakhazikitsidwe. Ndiye ifeyo timafuna kuti tipemphe kuboma lathu kuti litithandize kuti lamulo limene libwere likhale lamulo. Aphungu athu anyumba lamomo avomereze kuti kuli vuto ku Malawi kunoko la azimayi ndi atsikana kuchotsa mimba ndipo lamulo litane lisinthidwe. Mu nkhani zina atsogoleri a chipembedzo m'dziko muno awapempha kuti agwirane manja popereka thandizo kwa mabanja amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Wachiwiri kwa wapampando wa gulu la Emmanuel TV Partners la mpingo wa Synagogue Church of All Nations SCOAN kuno ku Malawi Afayanesi Njovu wayankhula izi pamene gululi linakapereka thandizo la chakudya ndi katundu wina osiyanasiyana ku chipatala cha boma ku Madzulo. Tindi zambiri pa nkhani iyi mulipoti ili limene walemba ndi Lwereni Mpasa koma amene akuwerenga ndi Elvis Howahowa. Mamembala a gulu la mapemphero otchedwa Emmanuel TV Partners akhazikitsa ntchito yosonkhanitsa ndalama zimene ntchito yake ndi kuthandizira anthu osowa. Ngati njira imodzi yopezera ndalamazi, mamembala awa anayenda ulendo wa ndawala kukafika ku chipatala cha boma la Madzulo kumene anakapereka thandizo losiyanasiyana. Poyankhula atapereka thandizoli, Anjovu anati ndalama zomwe apeza pa ntchitoyi zithandizira kufikira anthu osiyanasiyana ndi ntchito zachifundo. Prophet TB Joshua mu uthenga wake wambiri amalalikira zonena kuti chikondi chizitsogola, kusonyeza kunena kuti chikondi chimayenera kuti chitsogole. Popanda chikondi ndiye kuti sungamuthandize m'bale wako. Ingakhale mu Bible muli mawu ajaonena kunena kuti umakonda Mulungu komano ngati sukonda m'bale wako amanena kuti iwe ndiwe wabodza. N'chifukwa chake ifeyo kusonyeza chikondi chathu tinakoza ulendo umene wandawala kunena kuti tiyende kuchokera ku Blantyre kufika kunoko ku Madzulo Hospital kuti tikayenda kunoko tikukhulupirira kunena kuti aku Madzulo Hospital mwazina iwonso ndi maneighbors athu. Fa maneighbors athu amakhala anthu odwala, amakhala anthu amene alovutika, amakhala anthu amene okalamba onsewo ndionena kuti timafuna kuti zasonyeza chikondi. Kulandira thandizoli m'malo mwa chipatalachi a Charles Tembani
omwe ndi namwena pa chipatala cha Dzulo ayamikira gululi chifukwa chopereka thandizo. Tikungothokoza kwambiri chifukwa cha kubwera kwawo, makamaka chifukwa cha thandizonso limene atipasa, chifukwa tili ndi anthu ambiri mkati mwa chipatalamu, ena amachoka madera atali akusowa chakudya, koma thandizo lawo lithandiza kuti tiyafikire nawo chakudya cha anthu amenewo. Ndikhulupirira kuti akhala ndi moyo wathanzi. Gulu la Emmanuel TV Partners ligwira ntchito pansi pa mpingo wa Synagogue Church of All Nations Scotland. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Apolisi amanga gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kummawa Adaut Chikwanje pomuganizira mlandu oyambitsa chisokonezo. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ulimi yadandaula ndi mchitidwe ochita zinthu zobisa pa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP. Mu nkhani zina, anthu ochita malonda poyitanitsa katundu kuchokera m'mayiko akunja anachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Munthu wopeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X Times 360 Malawi, komanso mutha kuchita subscribe ku 1895 poyimba *1895#. Munali ndine Eric Nsigiti, Madzulo opambana. Ndi nthawi ya za nyengo ndipo muli ndine mwayigowero. Mene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Kukhala kopanda mitambo kwa changululu komanso kwa nyengo yofunda pang'ono usiku uno ndi mawa. Mawa masana nyengo ya dzuwa ya changululu ndi yotentha izapitirira. Chenjezo. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuyamba kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina kuyambira usiku wa mawa pa 1 October 2024. Onse amene amagwiritsa ntchito nyanjazi akulangizidwa kuti akhale atcheru popewa kutaya miyoyo kapena katundu. Mphepo izichokera kumpoto chakuvuma. Kutentha kwa nyengo. Ngabu kutentha pakati pa 24 degrees Celsius ndi 41 degrees Celsius. Blantyre kutentha pakati pa 19 degrees Celsius ndi 32 degrees Celsius. Lilongwe kutentha pakati pa 15 degrees Celsius ndi 32 degrees Celsius. Mangochi kutentha pakati pa 22 degrees Celsius ndi 37 degrees Celsius. Ndipo kunzuzu kutentha pakati pa 12 degrees Celsius ndi 29 degrees Celsius. Lachitatu tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo ya mvula komanso ya ziphaliwali. Nthawi yakutuluka ndi kulowa kwa dzuwa mawa pa 1 October 2024. Mzuzu kutuluka 29 minutes to 6 kulowa 20 minutes to 6. Lilongwe kutuluka 29 minutes to 6 kulowa 18 minutes to 6. Blantyre kutuluka 24 minutes to 6 kulowa 23 minutes to 6. Za nyengo ndi zimenezo ndipo mnali ndine mwayigowero.